Pnawn da bawb, dwi'n gobeithio bod pawb wedi ymuno hefo ni. Reit, newn ni gychwyn arni a falle gawn ni ambell un yn dilyn yn hwyrach heb gychwyn ar i'w hawr ginio eto. Felly na i ddeud rhyw gair bach ar y cychwyn cyn troi eto chi'ch dwy, Marged ag Erin. A nodyn bach i'r gynulleidfa, dwi'n meddwl bod chi'n gallu chwarae o gwmpas hefo Teams webinar o ran pwy ydych chi'n weld ar eich sgrin. Mae system yn eitha newydd i ni, ond mae'n gyffroes iawn i gael arbrofi, rhywbeth gwahanol i Zoom. Felly, os ydych chi eisiau gweld yn ngwyneb i Marged ag Erin yn llenwi'ch sgrins chi, gewch chi chwarae o gwmpas efo'r settings ar dop eich sgrin. Felly sesiwn wedi wrthyrefnu gan Llenyddiaeth Cymru, di hon, a Leisa Llywelyn ydw i, cyfarwyddwr artistig Llenyddiaeth Cymru. A mae'r sgwrs yma mewn ffordd yn rhan o waddol cwrs olwen. Cwrs da ni'n ei gynnal ar y cyd efo'r Urdd ers blynyddoedd lawer. Ddylsa bod gennau'r ffigwr ymlaen y mysydd, ond does gennau ddim, ond mae o'n rhywbeth hir iawn fel oedd ti 20 o flynyddoedd. Ac cwrs ydy cwrs olwen i lenorion ifanc dan 25 oed. A'r rheswm am hynny ydy, nhw ydy'r lenorion sy'n dod ar frig cystadlaethau llenyddol Steddfod yr Urdd yn flynyddol. A dyma'r unig gwrs mewn ffordd gennym ni yn Llenyddiaeth Cymru sydd hefo terfyn oed arno fo. A mi ydyn ni, fel mae pawb, dwi'n siŵr, yn y stafell yma, yn credu'n gry fod awduron ar gychwyn i'w gyrfa yn gallu bod o unrhyw oed. Mi fedrwch chi benderfynu yn eich 80au bod chi eisiau dod yn awdur, a mae hynny yn hyfryd. A mae'n straeon yn does yn gyson yn y newyddion ynglyn ag awduron sydd yn cychwyn arni'n hun ac yn cael llwyddiant ysgubol yn dod o'i profiadau bywyd anhygoel i mewn i'w gwaith. Felly mae'n bwysig i fi nodi, bod ni'n cyfeirio bosib at y gair ifanc o dro i dro yn y sgwrs yma, mae oherwydd natur y cwrs penodol yma, cwrs olwen. A jyst i sôn chydig mwy am gwrs olwen, mae'n gwrs arbennig iawn sydd yn dod â tiwtoriaid gwahanol i arwain bob blwyddyn, a criw, wrth gwrs, criw ifanc o bobl sydd yn frwdfrydig iawn i ddatblygu i'w gwaith sgwennu. A beth sy'n yn deillio o'r cyrsiau yma ydy rhwydweithiau o ffrindiau o awduron sydd yn rhannu ymarferion da, sy'n rhannu heriau, sy'n dod yn ffrindiau, a mewn un achos sy'n dod yn nŵr y Graig. Felly maen nhw'n gyrsiau pwysig, bendigedig, sydd wedi gadael i'w ôl go iawn ar y diwydiant sgwennu yng Nghymru. Felly mae'n fraint i ni gael cynnal rhyw fath o waddol i gwrs olwen, drwy gynnig y sgyrsiau ar-lein yma, ac agor y cil y drws ynde i fwy o awduron i ymuno hefo ni. Felly mae'r cwrs yn un o nifer y gyrsiau da ni'n cynnal yn Canolfan Sgwennu Tŷ Newydd. Lot ohonyn nhw yn gyrsiau agored, mae modd i unrhyw un archebu lle ar y cyrsiau, talu amdanyn nhw, ond dyn ni hefyd yn trefnu lot o gyrsiau'n rhad ac am ddim yn cyrsiau strategol ni. A mae'r cyrsiau strategol yn canolbwyntio ar grwpiau penodol awduron dyn ni wirioneddol eisiau i'w cyrraedd am resymau penodol. Boed nhw yn awduron anabal sydd heb gael cyfle i ddatblygu i'w sgwennu am ba bynnag reswm, neu yr wythnos yma, mae gennym ni griw o awduron sydd yn dysgu perfformio i'w barddoniaeth yn grŵp awduron sy'n cael i'w tangynnyrchioli yn y byd gyhoeddi. Felly, da ni'n trio creu cyfleoedd ar y cyd efo cymunedau i wneud yn siŵr fod na gyfle i awduron o bob cefndir, o bob rhan o Gymru i ddatblygu i'w medr. Felly, iawn i sôn bod ni'n trio trefnu mwy o sesiynau debyg i hyn. Mae'n ffordd mor dda yn dydi o gyrraedd cynulleidfaoedd cynnal pethau ar-lein fel yma. Felly, cadwch chi lygad am fwy o sesiynau tebyg, boed nhw dros ginio neu ddi-nos, gan obeithio bydd na lu o ddigwyddiadau i ddilyn ar ôl yr un yma. Reit, dwi'n troi at yn hawduron ni rwan, sef... Wel, dyna pam da chi gyd yma heddiw i wrando ar yn hawduron ni. A dwi'n mynd i'ch cyflwyno chi reit ar y cychwyn fel yma, achos dyna beth ydy'r sesiwn mewn ffordd. Cyflwyniad i chi eich gwaith, i sut ydych chi wedi cyrraedd lle ydych chi arni fel awduron. Ond cyn cychwyn, mae rai fi ddeud fod o'n fraint ac yn gymaint o bleser gael eich cwmni chi'ch dwy. Dwi wrth y modd efo'ch gwaith chi fel awduron, ond dwi hefyd wrth y modd fel chi fel pobl. Felly, allai ddim meddwl am ffordd hyfrytach o dreulio yn awr ginion ac yn eich cwmni chi'ch dwy.
Hefyd, cyn i ni fwrw ati, atgoffwr i'r gynulleidfa fod y system gwestiwn ag ateb ar agor. Felly, gyrrwch gwestiwn bach, a dwi'n siŵr y gawn ni gyfle unai tuag at y diwedd neu'n ystod yr awr i ateb y cwestiynau. Reit, Marged, gai gychwyn efo ti, falle, a'r cwestiwn cyntaf, a'r cwestiwn mwy amlwg o bosib yng nghyd-destun beth ni siarad amdano fo, ydy sut nes ti ddechrau sgwennu? Meddylia nôl, falle, i fod yn blentyn. Be oedd y catalydd neu yr ysgogiad, yr ysbrydoliaeth? Dwi'n meddwl dwi wedi bod yn eitha lwcus mewn ffordd oherwydd dwi wedi cael anogaeth gan athrawon ers dwi yn yr ysgol fach a wedi cael rhyw gyfleoedd creadigol gwahanol hefyd. Ond dwi'n meddwl mae rhaid oedd 'na rhywbeth yna i yn blentyn oedd yn licio roid pensel ar bapur. Dwi'n cofio creu rhyw straeon a creu rhyw fydoedd dychmygol o hyd. So do'n i'n dychmygu pethau oedd yn digwydd yn rar adra ac o'n i'n sgwennu rhyw bethau felly ar bapur. Mae'n siŵr oedden nhw'n dim synnwyr i neb arall. Ond ella rhywbeth sydd fwy anghyffredin illa ydy o'n i'n eitha cyfarwydd efo barddoniaeth fel ffurf yn ifanc. A ti'n disgwyl efo plant a pobl ifanc na rhyddiaeth ydy pethau nhw. Ond dwi'n meddwl, dwi'n cofio, da chi'n cofio rhywbeth, o'na lot o lyfrau barddoniaeth i blant ers talwm. Dwi'n meddwl oedd Carreg Gwalch yn gyhoeddi dipyn ohonyn nhw. Ac o'n i'n darllen lot o'r rheini, ac wrth y modd efo ffordd oedd geiriau'n cael ei gweu. A nes i ddechrau, dwi'n cofio sgwennu cerdd pan o'n i yn mlwyddyn 3, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl o'n i'n dall yn union be oedd cerdd, ond nes i gosod hi fatha cerdd ella, oherwydd do'n i ddim eto yn gallu sgwennu ben draw'r llinell, lle do'n i ddim yn sgwennu mewn brawddegau llawn eto, a falla na dyna pam na barddoniaeth ddaeth. A wedyn yn yr ysgol o felly, jyst yn cael y cyfleoedd na i fod yn greadigol yn Ysgol Morfa ac yn Ysgol Efyn, a'r un peth wedyn yn Ysgol Botwnog ac yng Ngholeg Meirion Dwyfor. So doedd hyn cyn oedd athrawon yn hannog ni gystadlu mewn Steddfod yr Urdd a mewn steddfodau lleol. Oedd jyst yn rhywbeth oedden ni'n neud yn y dosbarth yn ymatab yn greadigol i ryw waith penodol oedden ni wedi neud. Felly dwi wedi bod yn reit ffodus mod i wedi cael fagwraeth greadigol yna mewn ffordd drwy yn addysg. Hyfryd, ie, dwi'n meddwl lot o bethau fan yn swnio'n gyfarwydd iawn i mi ne. Ti siarad am ddarllen. O'n i'n trafod yn lle diweddar hefo rhywun y gyfrol Odl a Chodl. Wyt ti'n cofio honno? Yndw. Falle bod ti'n dwtch yn ifanc, ond dyna be o'n i wrth y modd efo hi, oedd cyfrol o farddoniaeth chwaraeus ofnadwy wedi'w dylunio'n gywrain hefo darluniadau chwaraeus yn da'n union be oedd plant isio. Sa'n hyfryd gweld rhywbeth tebyg eto'n fysa. Falle ddwn ni nôl at y cwestiwn o ddarllen nes ymlaen, ond na i ofn yr un cwestiwn i ti, Erin. Wyt ti'n cofio sut nes ti ddechrau sgwennu? Wel, dwi'n cofio, pan mae rhywun yn gofyn y cwestiwn yma wrtha fi, dwi'n mynd yn ôl at yr adeg o'n i'n 19 ag yn y brifysgol. Ond o feddwl amdano fo ŵan, mae yna gyfnod lot cyn hynny, achos o'na fwlch mawr pan o'n i'n tyfu fyny, lle nes i'n sgwennu. Ond pan o'n i eto tua oedran ysgol gynradd, dwi'n cofio sgwennu cerddi ar sylw mama i mam, a rhoi nhw mewn rolyn bach efo riban coch arno fo. A dwi'n cofio hefyd mynd ar Stone Sadwrn efo rap am achub y byd. A jyst yn, dach chi'n gwybod, o'n i jyst yn pregethu am gnesu byd eang a falle yn y rap ma. Felly, mae o'n bendant wedi bod yna lot cyn hynny, ac o'n i wrth y modd yn clywed taid yn siarad. Achos mae taid yn farddonol iawn yn y ffordd mae o'n siarad beth bynnag. A jyst, ia, sylwer be o bobl yn ddeud, ond hefyd talu sylw tu hwnt i'r geiriau i, dach chi'n gwybod, mynegiannau wyneba, osgo rhywun wrth iddyn nhw ddeud y peth, dach chi'n gwybod, peth a peth. Dwi'n meddwl o'n i jyst wirioneddol yn teimlo bod genna fi, bo fi wir yn cael yn hynny at hynny yn ifanc. A wedyn mi ath wedyn, a dod yn ôl pan gafon ni weithdai creadigol yn y brifysgol. Felly, o'na fwlch mawr, ond mae'n bendant o sbio nôl wedi bod yn wbath. Dwi wedi gwiro ato fo, a jyst y teimlad ma o'n i'n gael ers yn ifanc, jyst dotio at y grefft, lle. Ia.
Hyfryd clywed fod yna bobl yn y gwmpas di wedi bod yn ysgogiad da, ac falle'n annisgwyl da dy daid. Sut ti'n clywed pobl yn siarad amdan role Ia, models sydd yn awduron, yn ymweld ag bendant. ysgolion, Ia, yn ti'n gwybod, fardd plant Cymru, ond ia'r bobl agosag atat ti yn ia, aml iawn yn de, ia, efo ia, dylanwad fel yna. bendant. Hyfryd. A wedyn, i ddilyn hynna mewn ffordd, oeddech chi'n siarad am eich plentyndod fan'na, ond be am wedyn, oedd na gyfleoedd ar gael pam yn ifanc, a falle, doeddwn ni siarad am cwrs olwen sydd i awduron hyd at oed 25, oedd na bethau fel, ddech chi'n gwybod, sgwadi a sgwennu pan oeddech chi'n iau, cyrsiau, oeddwn ni'n siarad am bobl fan'na, be amdan athrawon, fuoch chi'n gystadlu yn yr Urdd, er enghraifft? Dwi'n trio cofio nôl wan. Dwi'n cofio oedd na ryw gynllun yn mynd drwy Llyfrgell Gwynedd, dwi'n meddwl oedd o, ac o'n i'n mynd i Llyfrgell Pwllheli ar ôl ysgol ar nos Fawrth, ryw sesiynau am ddim oedden nhw. Ac o'n i'n cael ryw sesiynau bach efo Sian Orddi, ac be oedd yn wych oedd pobl o bob oed oedd o. Dyn o'n i'n eitha ifanc, oed ysgol uwchradd yn cymysgu efo pobl o bob oed, a pawb yn gwneud yr ymarferion bach wythnosol yma. A dwi'n meddwl, nath hwnna agor yn llygad i bosibiliadau sgwennu a gweld be ydy grym geiriau hefyd, oherwydd falle yn ifanc ti'n jyst yn sgwennu rhywbeth, ond sylwi bod na bwysa'n gallu bod ar y geiriau ti'n ei cofnodi. A dwi'n cofio rhywbeth arall nes i fymryn yn hun hefyd, oedd cwrs yn Hyn Newydd efo Llenyddiaeth Cymru. Oedd o'n gwrs bob dydd Sul efo cwrs cynganeddu efo Tom Morris oedd o. Rhyw gwrs 7 wsos dros yr haf, wedyn oeddwn ni'n mynd bob pnawn dydd Sul. So, yn achos y ddau beth yna, cyrsia am ddim oedden nhw. A dwi'n meddwl mae yna lot o gyfleoedd fel yna'n dal i fynd, does? Ac wedyn, yn amlwg, oedden ni'n cael pethau fatha pobl yn bod i'r ysgol. Dwi'n cofio May Mac yn gwneud rhywbeth efo barddoniaeth a cartŵns efo ni'n Ysgol Nefyn. Dwi'n cofio pobl fatha Rhys Mwyn yn dod ata ni, Ysgol Botwnog. Sa chdi allan cofio mwy na fi o pobl yn dod i'r ysgol Erin. Tom Morris eto yng Ngholeg Meirion Dwyfor. Felly oedden ni'n cael lwcus fatha ysgogiadau gwahanol o awduron yn ymweld efo ni. Do'n i ddim yn neud efo sgwad sgwennu na dim byd felly, ond dwi'n ymwybodol o bobl oedd yn mynd a wedi cael bydd anferthol ohonyn nhw. Ond mae'n dda i weld bod yna lot o gyfleoedd fel yna'n parhau heddiw. Dwi'n siŵr fyddwn ni'n cyfeirio at hynna nes ymlaen hefyd. Hyfryd, a teitha Erin, os gen ti gof wedyn o ti'n sôn bod ti wedi cychwyn yn hwyrach? Ia, ond eto, o beth sy'n gweddu mewn efo fo ydy cyfleoedd oedden ni'n gael efo clwb ffermwyr ifanc. Da chi'n gwybod, bod o ddim yn uniongyrchol efo sgwennu, oedd o'n bendant yn codi hyder rhywun. Ac yn y blynyddoedd yna, o'n i wrth y modd yn adrodd neu chyfaru. Ac dwi'n cofio, da chi'n gwybod, o gyda fi ddarna o'n i'n ddarllen, a dwi'n cofio, mae hwn yn beth pwysig a dweud gwir, o chyfaru'n rhan mawr iawn o mywyd i'n tyfu fyny, o rhian Creigeran yn ymysgu i lefaru, a bendant yn fanna nes i ddechrau sylwi bod fi yn caru barddoniaeth. A eto, gwybod lle i roi pwyslais ar y geiriau yma, gweld bod geiriau'n cario eu pwysau. Fatha o Marged yn dweud y fanna lle. Felly, ella bod o ddim yn uniongyrchol gysylltiedig efo sgwennu, ond eto mi oedd o'n bwydo i mewn i hynny hefyd. A ddech chi'n gwybod, mae Marged yn deud fel oedd y celebs ma yn dod i ysgolion, ond go iawn, o Esych Maelor yn athrawes yna fi, ac o Esych yn celeb yn ei hun. Dyna fe. So dyma am y chwerthin clofi'n deud na Marged, ond oedden ni'n teimlo boi'n celeb yn ei hun. A gafon ni Delyth Roberts wedyn a Bethan Mair. Di bod mor lwcus de, a Gerwyn o'n i fwyaf wedyn yn y brifysgol, ond just llwyth yn fanno hefyd, Angharad Price, just dylanwadau o bob man, a just diolch i Dduw am yr amseriad bod fi wedi bod yna lle mewn cyfnod pan oedd na gymaint o ddylanwadau cry a gymaint o bobl yna yn chwilio am grefft mewn pobl ifanc, a pobl ifanc di hyder hefyd, de. Felly na, oedd o'n wych o beth.
Dwi'n gwybod beth ti'n dweud yn fanna, sori Lisa, yn ddifur efo'r llefaru de Erin, oherwydd Ie. un peth dwi yn credu'n gryd yno fo ydy bod rhaid darllen dy waith dy hun yn uchel, oherwydd fela wyt Bendant. ti'n gallu gweld ydy gair yn talu am ei le yn fanna, ydy'r Felly, brawddeg yn gwneud synwyr. Felly dwi'n gallu gweld yn llwyr sut mae'r berthynas rhwng dweud rhywbeth yn uchel, bendant. ond ti'n mae hynna'n mynd yn ôl i be ydy barddoniaeth ar seilia fo, yn wedig yn Gymraeg, rhywbeth oedd yn cael ei ddeud ar Cael lafar. yn y faru yn union, mae hynna mor wir, a ti'n gwybod, mae genna fi gyfrol yn dod allan o barddas nes at diwedd y flwyddyn, a fydda i'n mynd rown ceia a darllen y cerddi dwi wedi sgwennu allan yn uchel i fi'n hun. Achos mae o fatha bod o'n cael ei adrodd yn ôl i fi bron, mae'n deimlad gwahanol i jyst i ddarllen o, a mae o, da chi yn, mae jyst yn brofiad gwahanol dydy. Mae'n agosach at be mae rhywun wedi sgwennu os wbath. Ac ia, fel ti'n dweud, mynd yn ôl at y traddodiad o'i lefaru o de. Ia, difyr, difyr. Dyna'r un darn cyntaf o gyngor mewn ffordd i'n cynllidfa ni, a dyna, da ni ar ei ôl mewn ffordd am i ddown ni at fwy o hynna yn y man, ond mae'r sgwrs yna ydych chi newydd ei chael yn amserol ofnadwy. Dwi'n i'm os glwsoch chi'r podlediad Poetry Off the Shelf gafodd i'w gyhoeddi ddeuddydd yn ôl. Dwi'n meddwl bod o'n bodlediad rhyngwladol o ran pwy sy'n gwrando, ond yr wythnos yma oedd o'n serennu'n bardd cenedlaethol ni, Hana Nesa, oedd yn siarad amdan brosiect mae wedi bod yn ei wneud hefo ni o'r enw Cerdd Tafod Arall. Poetry, dwi'n mwyn cofio'r teitl yn y Saesneg, ond yn y bôn, be oedd o oedd, mi nathon nhw dderbyn gweithdai crash course mewn ffordd, gweithdai yn y gynghanedd gan Mary Hopwood ac Eric Salisbury, hi a criw o feirdd eraill, unai di-Gymraeg yn neu sydd ddim yn defnyddio lot o Gymraeg yn i'w gwaith, ac edrych neu gwrando'n hytrach ar sŵn y gynghanedd a gweld sut fysa i'w dysg nhw yn dylanwadu'r i'w cerddi i'w hunain, a maen nhw wedi sgwennu cerddi sydd yn cynnwys thynau cyngeneddol. Ac oedd y sgwrs ar y podlediad mae i gyd ynglyn â hynny, fod barddoniaeth yn rhywbeth cwbl ddibynnol ar y sain, ynde, a bod ni'n anghofio hynny weithiau. A Beir, ti'n gwybod, oedd me fardd o Uganda'n siarad amdan hynny hefyd, ac mae dyna yw traddodiad nwyllau, bardd o Iwerddon sy'n siarad Gaeleg yn deud yr un peth. Felly ie, yn ei hanfod yn sicr, mae sain mor bwysig efo barddoniaeth. Ond be am ryddiaeth? Dwi'n gwybod, Marged, mae barddoniaeth wyt ti'n sgwennu'n benna, ond dwi'n gwybod bod ti'n dablo hefyd mewn ryddiaith. Erin, teithio'n yr un modd, yn wedig falle yn fwy diweddar i blant a phobl ifanc. Ydych chi'n darllen ryddiaith yn uchel? Ydy o'r un mor bwysig? Ie, dwi'n gwybod mae rhywun wedi gofyn y cwestiwn yna hefyd, ydy, fysa chi'n darllen eich ryddiaeth allan ar lafar, a dwi'n dweud byswn, mae hwnna'n gyngor dwi wedi rhoi i Awduron amlwg, ella os gynnwch chi nofel gyfan, fe rai chi dorri fo i adrannau neu benodau gwahanol, ond dwi'n ei weld o'n helpu, dwi'n gwneud rhyw ymarferion efo myfyrwyr yn y brifysgol, lle da ni'n edrych ar baragraff yn benodol, a dyn da ni'n ei ddarllen yn uchel, a dyn be wyt ti'n weld ydy, o, dweud y gwir, dwi'n angen yr ansoddair yna, oherwydd dwi wedi gallu cyfleu o mewn rhywbeth dwi wedi dweud cynt, neu illa o ddeud o'n uchel, ti'n sylwi, mae'n anodd dilyn union beth dwi'n trio ddeud fama, mae'r frawddeg reis drwm, a dim ond dwi'n teimlo, weithiau ti yn gallu neud o fod y lygad a darllen o, ond wrth i ti ddeud o'n uchel, ni di sylwi a clywed a gwir diwnio i beth ti ddeud, ydyn fyswn i yn awgrymu neud rhyddiaeth hefyd, dwi'n gwybod bod o'n Mae'n gofyn am dipyn o amser. Gwych. O, difyr iawn. Ti eisiau chwnegu rhywbeth Erin cyn i fi Na, adael y pwnc yn hôl? O'n i just eilio bob dim ma' Marged 'di deud yn fan'na, dach ch'mo' mae'n fwy llafurus ella, ond mae'r dechneg rhy mor effeithiol. Ma' 'na gymaint mwy o sicrwydd pan dach chi'n ei ddarllen o allan fela. Yym, ond ia, ni jyst isio ychwanegu yna, ma' Marged 'di deud o lot gwell na fi felly. Reit, wel, cwestiwn mawr i chi rŵan, a dwi'n gwybod bod chi'ch dwy yn... da chi'n wylaidd iawn fel awduron, ond dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn beth bynnag. Felly, be oedd y trobwynt yn eich gyrfa chi neu'ch taith lenyddol chi? Nathon chi sylwi bod chi'n awdur go iawn, de? Yn mynd o falle'r maes o dablo, os liciwch chi. Dwi wedi defnyddio'r gair dablo ddwywaith yn chi, dwi angen thesaurws. Ond
pryd ddath y tropwynt yna? Falle nhw'n ni gychwyn efo ti, Erin. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl, wbeth mae lot yn dweud ydy pobl eraill nath ddechrau yng ngalw'n awdur a nes i jyst mynd efo hynny wedyn. Ond oedd o'n bendant rhyngom oedd y gyfrol gyntaf i fi gyhoeddi. A gan bod honno wedi bod yn llwyddiannus ar lwyfan y Steddfod, mi ges i just... Mi nath hynny Sianelu fi mewn wedyn mewn ffordd. Dim i ddweud bod pethau wedi bod mor rhwydd a hynny o gwbl, da chi'n gwybod, mi nath rhywun ofyn tha fi mewn un sgwrs fel yma, pryd nes i sgwennu straeon rhyngom, a nes i sgwennu 10,000 fel rhan o'n nghwrs meistr, ac am y 19,000 arall dwi'm yn cofio, achos oedd yn iechyd meddwl i'm yn dda, a dwi'm yn cofio lot o bethau. Felly dim i ddweud bod wedi bod yn rhwydd o gwbl, ond dwi'n meddwl nath rhyngom, dach chi'n bod, mae cystadlaethau, Steddfod Genedlaethol, Steddfodau'r Urdd, maen nhw mor anhygol efo pethau felly, ond dach chi'n bod i adeiladu'n hun i fyny o Steddfodau lleol ydw i, ond dwi'n meddwl na dyna y trobwynt yn bendant. Ac ia, jyst i mynd o fanno wedyn mewn gwirionedd, does i'm angen teimlo, dach chi'n gwybod bod chi'n bod yn yn ardal yr enw awdur. Mae o jyst, dach chi'n gwybod, yr un peth a swn i'n galw, dach chi'n gwybod, mam yn ffarmwr, dad yn trin traed gwartheg, sori, mae hwnna'n gyrfa ofnadwy o'n is, dwi'n gwybod. Ond dach chi'n gwybod, jyst hynna ydi o, ond ia, dwi'n siŵr, ia, nath rhyngom gadarnhau pethau i fi, dwi reit siŵr o hynny, lle. Mae hynna'n hyfryd. Ac eto, ni'n deud bod ti'n wylaidd, felly jyst yn rhoi cyd-destun i'n grandawyr ni, a dwi'n gwybod bod pawb yn gwybod, ond dy fod i di ennill yn der fedal ryddiaeth yn Steddfod Ceredigion hefo dy gyfrol rhyngom yn ifanc iawn, ac ia, falle jyst yn fras i'r deimlad oedd hynna, a dwi'n gwybod bod y newyddion wedi gofyn y cwestiwn i ti ar y pryd, ond dyna jyst rhyw gip holwg sydyn o be oedd hynna'n golygu ti. O bob dim, da. Just, oedd o'n, da chi'n gwybod, oedd y newid wedi bod yn y mywyd i o fe, da chi'n gwybod, y flwyddyn cynt tan hynny, oedd o just, oedd o yn seismic, da, oedd o just, oedd o'n bizar. O'n i'n meddwl diwrnod o blaen, a dweud gwir, pa mor flinedig oedd yr wsos yna, ond o'n i ar gymaint o hau drwyddi i gyd. Dach chi'n gwybod, nes i'm dod yn ôl awr am dipyn wedyn. Ond hefyd, just, dwi'n mwyn gwybod, mae pawb wedi bod yn ofnadwy o ffeind efo fi. Dach chi'n gwybod, dos o neb wedi deud pethau drwg i wyneb fi beth bynnag am rhyngom ac am beth dwi wedi gyhoeddi wedyn. A dim, mae pawb, dwi'n teimlo bod fi mewn lle ofnadwy o freintiedig efo hynny. Mae pawb yn ofnadwy o gefnogol o beth dwi'n neud. A dwi'n meddwl bod hynny jyst i chwyddo'r teimlad ar y diwrnod o jyst bod mor ffodus bod fi yna a bod fi, ia, bod fi'n fyw i brofi hynna i gyd. Oedd o jyst yn hollol anhygol. Oedd o yn hollol anhygol. Ac ia, wbeth fyddai'n ddal yn dyn am beth, bendant. Dwi'n siŵr, fel mae'n chwip o gyfrol, felly dwi ddim yn synnu bod ti heb gael unrhyw atborth negyddol fel o ti'n dweud. A jyst cyn i fi adael llonydd i ti am eiliad Erin, a ti'n siarad fan'na am Eisteddfodau lleol, a dwi ddim isio peidio oedi ar hynny, achos mae o'n rhan pwysig neu yn gyfle cwbl unigryw drwy'r Gymraeg amw ni, felly dwi chydig bach yn yn rhoi sweeping statements fel la, ond mae gennym ni'r fraint honno yng Nghymru yn does o'r Steddfodau lleol ym mhob bro yn does, a mae werth mynd amdani a defnyddio y cyfleoedd yn dydy. Yn bendant, ac am deud gymaint nath o godi'n hyder i, achos dwi'n cofio, o'n i jyst yn cystadlu'n bob dim. A o'n i eisiau gwneud yn siŵr bod gennym fi, dach chi'n cael reit un stori i stefodau gwahanol, ond o'n i eisiau gwneud yn saff bod pawb yn cael ein wahanol. Felly o'n i jyst yn sgwennu drwy'r amser ar un pwynt, ond dwi'n cofio Steddfod Botffordd, Casach Newydd Emlyn, Pantyfedwen, o'n i jyst dros Gymru. Dwi'n bo eich bod fi wedi cael yn bach gormod o hwyl a ni ar y dechrau, ond i rywun oedd mor eithriadol wedi hyder cynt, dwi'n meddwl nes i jyst meddwi ar y teimlad.
Ond na, werth y byd da. Da chi'n gwybod, mynd i gymunedau pobl a cael pobl yn eich derbyn chi mor gynnas. Cymuned di bob dim, a dwi'n meddwl bod steddfod wir yn dal hanfod cymuned fel la. Felly na, swn i'n gweiddi hynna o'r uchelfanna da, swn i'n gweiddi fatha, mae yna gymaint o werth i steddfodau lleol. Felly os oes rhywun yn fama di bod ar y ffens efo mynd amdani, newch chi ddim, be di'r gair difaru? Ia, hwnna. O'n i mor agos o soffan yn brawd chi. Ond ia, ewch amdani. Let's see, cymwcholwg ar wefan eisteddfodau, cymdeithas eisteddfodau, dwi'n hollol cofio'n iawn beth di'r URL, ond newch chi ffeindio fo yn hawdd, a be mae eisteddfodau lleol yn neud ydy i'w chlwytho i rhestr testunau, felly mae wir werth fynd amdani. Hyd yn os nad ydych chi'n llwyddiannus, yn aml gewch chi feirniadaeth, ac yn yr un modd, wrth gwrs, efo'r genedlaethol, mae lot o bobl yn trio am y feirniadaeth honno wedyn i hogiw gwaith ynde. Mae'n y bres bach, bres poced i gael yn aml iawn, ac falle'n bwysicach o'n rhannu ydy falle cychwyn cael eich enw allan yn ynde. Wrth i a sôn fynd amdan awdur talentog yn ennill yn y sefydlod yma, ac acw, mae pobl yn sylwi'n cynnwys ni draw yn Llenyddiaeth Cymru, a da ni o llygad ar agor drwy'r adeg am awduron newydd i'w meithrin, am hwyluswyr newydd hefyd, felly ia, dyna ni wedi gwneud yn rhan dros yn steddfodau bychin yn sicr. Mae 'na sylw wedi dod i mewn hefyd, rwy'n yn cytuno, diolch o galon Siw sydd yn y gynulleidfa, nodi cyd-fynd efo Erin am werth cystadlu yn steddfodau lleol 100%. A diolch hefyd, dwi'n newydd sylw bod yna gwestiynau bach 'di dod i lawr, nawn ni droi atyn nhw yn y munud, dwi'n siŵr. Felly, yn ôl ato ti, Marged, i ofyn yr un cwestiwn, a dwi'n siŵr fydd y drywydd di'n wahanol iawn mewn ffordd, ond ia, be oedd y tropwynt yna sa ti'n ddeud yn dyrfa, neu rhywbeth nodedig wyt ti'n gofio? Ia, dwi'n meddwl dwi reit debyg i chdi, Erin, wedi mi gyhoeddi mynd cyfrol farddoniaeth, a fel chdi hefyd, Erin, dwi dal weithiau, efo'r labeli yma, ti'n weithio ddim yn teimlo bod chdi'n deilwng ei cael nhw, mae hynny, dwi'n deud wrth bawb arall, mae hynny'n rwtch, ond weithio fo fi'n hun, dwi'n deimlo fo. Ond nes i gyhoeddi mynd yn 2020, ond un peth sy'n ni yn bwysleisio di, doedd hwnna ddim yn, nid ar chwarae bach nes i neud o, doedd o ddim yn wbath hawdd. Nes i ddechrau sgwennu'r cerddi yn 2015, o'n i wedi gorffan nhw efo pwrpas yn 2015, drafft, ond wedyn oedd o'n gyfnod o 5 mlynedd, ac yn y cyfnod yna, o'n i yn golygu nhw, o'n i'n ail sgwennu nhw, o'n i'n ail drafftio nhw, a dwi'n meddwl mae hynna falla'n rhywbeth dwi yn gweld gwerth yna fo, yr elfen na o bod angen ail ddrafftio, mae angen mynd yn ôl, mae angen hefyd cael brec o ddiwrthyn nhw weithiau, peidio sbio yn nhw o gwbl, chod wythnosa, misoedd, a dychwelyd yn ôl efo llygad lan, mae rhywun yn gallu bod yn fwy gwrthrychol a beirniadol o'i waith ei hun felly. Ond be ddigwyddodd i mi oedd, nes i sgwennu'r cerddi yma yn rhan o gwrs meistr sgwennu creadigol yn y brifysgol. A nes i anfon rhai ohonyn nhw i'r steddfod, a wedyn, chydig flynyddoedd wedyn, nes i drio am ysgoloriaeth awdur Llenyddiaeth Cymru a bod yn ddigon ffodus i gael yr ysgoloriaeth. Ac oherwydd hynny nes i allu cyhoeddi wedyn, ond mi roth yr amser yna jyst cyfle i fi mireinio pethau, ac hefyd i wneud yn siŵr mod i'n barod oherwydd mae cyhoeddi yndi mae o yn wefr a mae o'n fraint gallu cyhoeddi, ond mae o'n anodd hefyd oherwydd dych weithio mae rhywun yn sgwennu pethau personol a dyn dych chi'n gorfod derbyn y ffaith bod yna rhywbeth personol amdano chi'ch hun yn mynd i fynd allan at bobl eraill. Ond hyd yn oed os dych chi'n sgwennu am gymeriadau ffuglenol neu byd dychmygol, mae hynny dal yn anodd hefyd, oherwydd dych chi wedi rhoi gymaint o egni a gwaith i greu hyn, a wedyn mae yna rhyw ofn wedyn hefyd o be mae pobl yn mynd i feddwl, a dwi wedi gweithio fo awduron yn y Wolfa, mae nhw'n awduron profiadol, dych chi'n rhaid nhw'n cyhoeddi
chweched nofel, ydyn ni. A di'r nerfusrwydd yna ddim yn mynd hyd yn oed gan awduron profiadol, mae'n rhywbeth maen nhw'n brofi o hyd. A dwi'n trio dweud wrth awduron newydd, o'n i'n gweithio nhw efo'r wolfa, mae hwn yn deimlad hollol normal i deimlo, dwi'n meddwl bob un awdur oedd yn coeddi am y tro cyntaf nes i weithio fo nhw, yn y drafft ola, oedd bob un yn deitha fi, mae hwn yn rybys, fedra i'm coeddi fo, mae'n ofnadwy. Ac o'n i'n dweud, dwi wedi gweld bob awdur yn y cam ola yn profi hynna, just cyn cyhoeddi. Dydy o ddim yn rybys o gwbl, ond mae'r teimladau yna yn hollol, maen nhw'n iawn a maen nhw'n ddilys, ond mae bob awdur, dwi'n meddwl, yn deimlo fo. A dwi'n meddwl bod o'n beth da hefyd, yn yma'n dangos bod chi'n poeni am eich gwaith eich hun a bod ganddo chi angerdd dros eich gwaith eich hun. Felly, ie, dwi'n meddwl na o gyhoeddi mynd, nes i gael wel, dwi'n gwybod beth y teimlad mod i gallu cyflawni rhywbeth. Ond fel dwi'n dweud, oedd o ddim yn broses hawdd chwaith, bod na fwynhad iddo fo, dwi'n pwysleisio hynna ag bod na wefr i'r peth hefyd. A wedi cael adborth gwych yn do, Marged, mae'r gyfrol sicr wedi aros efo fi, mae ar yn silffi fama. Ac wedi ennill categori barddoniaeth llyfr y flwyddyn yn da yn 2021, ac nes i ofyn i Erin, ond na i ofyn i'r peth i ti, wyt ti'n cofio'r teimlad? Doedd na ddim seremoni dwi'n eisiau cofio nôl fan, oedd hi'n ystod Covid, felly ti di methu yn do'r cyfle amdan y profiad carped coch sy'n cael ei ddarparu'n aml drwy seremoni llyfr y flwyddyn a peth cas ydy hynny, ond be oedd o'n golygu ti i ennill y categori? Oedd o'n hwb aruthrol, oherwydd ti'n sgwennu y pethau yma, a ti'n sgwennu fo, yn enwedig i mi efo hynna, oherwydd oedden nhw'n gerddi nes i sgwennu mewn ymateb i golli fy mrawd, felly, do'n i rioed wedi sgwennu nhw fo'r bwriad o gyhoeddi, o'n i'n neud o ran fy lles fy hun, ac ar y pryd fel ni'n deud, o'n i'n neud cwrs meistr yn y brifysgol, ac o rai mi gyflwyno rhywbeth erbyn dyddiad cau a sesiad. A wedyn, ond na ryw gyfnod o ryw fis lle o'n i'n sgwennu, ac yn amlwg yr unig beth oedd yn dod allan pan o'n i'n sgwennu oedd y profiad. O'n i newydd fynd drwyddo fo, ac o'n i yn mynd drwyddo fo ar y pryd, oedd yn brofiad traumatig anodd ofnadwy. A nes i rioed feddwl byswn i yn cyhoeddi nhw, a fel dwi'n deud, mae'n anodd cyhoeddi pryn bynnag, ond yn yr achos yma oedd o'n anodd oherwydd o'na lot o bethau o'n i'n trio brwydro ni erbyn o yn yr ystyr, do'n i ddim a yr elfen a lle dwi'n rhoi profiadau personol yn fwy cyhoeddus hefyd, yn y bon dim ond rhimyn bach dwi ddangos o beth ddigwyddodd go iawn. Ond oedd wedyn y ffaith bod fi wedi cyhoeddi nhw, a bod fi wedi cael sylwadau ac adborth o hwnna werth y byd, ond falle yn fwy gwerthfawr oedd os yna rhywun wedi deithau, dwi'n gallu neithu fo beth i ddeud, neu mae hwnna wedi bod yn help i mi, a dyna pam nes i benderfynu cyhoeddi, roedd pam o'n i'n mynd drwy'r galar yma, o'n i'n trio ffeindio am bethau Cymraeg, fatha cerddi fyswn i'n gallu darllen, ond yn aml mae yna gerddi galar allan hynna, ond yn aml oedden nhw ar gyfer pobl hŷn yn sgwennu cerddi marnad i aelodau hŷn o'i teuluoedd nhw. Doedden nhw ddim am farwolaeth cyn amserol mewn amgylchiadau eitha traumatic. Dwi'n gwybod bod yna fwy o hynny ar gael wan, so dwi'n meddwl am gerddi Carwyn Eclli enghraifft. Ond ar y pryd o'na ddim, a wedyn oedd penderfynu, ella bod werth i mi wneud hyn, os dwi'n mynd i helpu un person mi fydd o wertho. Wedyn oedd clywed wedyn gan bobl oedd yn gallu uniaethu efo'r profiad, mae hwnna, ti'n methu rhoi hynna mewn geiriau, oherwydd mae o'n golygu rhywbeth dyfnach tu mewn i chdi. Dwi'n gwybod Erin, ti di cael yr un peth do, lot o bobl yn dweud wrthych chdi, ti di helpu fi gymaint efo beth ti di sgwennu, a dwi'n meddwl sa'ch chdi cytuno, hynna di'r peth pwysicau yn un, de. Diolch, Marged. Wel, na i basio i ti, Erin, wyt ti eitha hefyd yn dweud yn sgwennu, a sgwennu o brofiad ac yn aml yn sgwennu am brofiadau anodd iawn. Oes na gyngor mewn ffordd i'r gynulleidfa yma o ran sut i wneud hynny'n ofalus? Oes na rwydweithiau? Oes na gymorth? Sut ydych chi'n gofalu bod chi'n edrych ar eich holech hun drwy fynd ar ôl profiadau o'r fath?
Mae'n anodd, achos be bynnag dwi'n gynghori, mae'r gwybod dyfnach yn mynd i fod tu mewn i bawb yn fama sut o'i sefyllfa nhw eu hunan. Chi'n gwybod, dwi'n meddwl am o'r hyddyn, a tybod, mae Marged yn deud pwysigrwydd ail-ddrafftio bob dim, a dwi gant y gant o blaid hynna. Ond o'r hyddyn yn brofiad gwahanol, achos bod fi wedi gosod y sialens yma, 365 o ddarna mewn blwyddyn. A o'n i dwi'n meddwl na just trio mynd yn groes i'r graen, oedd hynna o ran trio just gweld be o gynna fi ar ôl, yn greadigrwydd ar ôl y rhyngom, fod o'n wbath o'n i wir yn teimlo bod yn greadigrwydd i wedi mynd i gyd. Ac mod i yn falch iawn o'r hyddyn, dwi yn ategu fe mae Marged yn dweud efo hynna. Mae lot, da chi'n bod, o'r rhyngom yn waith lot hirach. Ac ia, eich bod mae'n perthynas i efo cyhoeddi yn wahanol hefyd. Dwi'n dda am, da chi'n gwybod, am adal cyfrol yn ei gyfnod, os di hynna'n neud synnwyr. Dych chi'n bod, swn i'n darllen drwy o'r rhyngom wan, swn i'n fel, o gosh, swn i'n sgwennu hynna heddiw. Ond hefyd dwi'n gallu parchu bod o'n perthyn i'r dydd yna 2 flynedd yn ôl wan. A dwi'n gallu adael o yn fanna. Felly, dych chi'n gwybod, yn y cyd-destun yna, dwi yn teimlo weithio fatha, waw, dwi wedi rhannu yn fanna. Ond dwi'n mynd i faru o gwbl chwaith, achos dwi'n berson hollol newydd heddiw. A mae yna rhyw ddyfyniad, does? Fatha, mae rhywun yn cael, mae rhywun yn ail gyfansoddi hi yn bron, yn barhaus. A mae'n braf bod gen rhywun yr hyddid i wneud hynna. Felly, o ran gofalu amdanoch chi hunan efo cyhoeddi, wbath sy'n rhan mor bersonol ohona chi. Chi yn unig sydd efo'r gwybod dyfn yna. Yr unig beth allai i ddweud ydy bod fi'n mynd i difaru gwneud. Da chi'n gwybod, eich fyswn i'n mynd sgwennu ar un peth rwan. Dwi'n mewn cyfnod ofnadwy o hapus yn y mywyd i wan. Da chi'n gwybod, dydw i, mod i ddim yn lle dwi wedi bod, dwi dal yn cario'r person yna efo fi heddiw, a sgynna fi'n byd o'n parch at hynny lle. Felly just, be bynnag ydych chi'n ddewis rannu, just trio bod mor ffeind efo chi'ch hun a phosib. A dwi'n meddwl bod fi just yn lwcus bod fi'n berson sydd just ddim yn difaru pan ydw i'n teimlo fatha, oh my gosh, dwi wedi gadael yr rhan na fynd. Eich mod i just ddim yn mysterious iawn. So ni'n licio bod yn un fel la. Ond ia, dwi just di rei bob dim allan yna. Dwi'n gwybod dwi'n dal yn ôl fwy wan, ond sgynna fi dal, dydw i'n flin bod fi di rhannu chwaith, achos fel mae Marged yn dweud, pan mae rhywun yn dod ata chi a dweud, dwi di ennisu fo hyn, o be well na cyfle i ennisu. Felly ia, dyna sy'n gyda fi ddeud am y peth. Diolch, a da ni ddiolchgar i chi am rannu mewn ffordd. Dwi'n gweld cyhoeddiadau'r, wel, dwi eisiau deud, o'n i am ddeud 10 mlynedd diwetha, ond dwi am gwtogi hwnnw 5 mlynedd, 2 flynedd, blwyddyn diwetha. Mae nhw'n bethau gwahanol, mae yna bethau cignoeth yn dod i'r wyneb, a dwi'n gweld rhyw shifft yn hawdd i rannu a cefnogi'n gilydd, dwi'n meddwl fel cymuned sy'n darllen drwy gyfrwng o Gymraeg. A falle na i aros efo hynny o ran cymuned neu rhwydwaith. Felly wrach, ai at y ti gynta, Marged, rhywbeth eitha penodol, ond talwrn y beirdd. Felly ti'n aelod o dîm talwrn y beirdd. A dwi yn digwydd bod yn gwybod eich bod chi fwy na just tîm sydd yn cwrdd unwaith bob hyn a hyn i gyd gyfansoddi. Dach chi'n cynorthwyo'ch gilydd, dach chi'n fentoriaid yn athrawon barddol i'ch gilydd. Siarad chydig am hynny, dy brofiadau di, a pa mor bwysig mewn ffordd ydy rhwydwaith o'r fath? I mi, mae hwnna di peth pwysicas dwi yn ei brofi o ran sgwennu ac o ran datblygiad, oherwydd dwi'n meddwl yn 2018-19 mi ofynnodd Rhys-Iorwerth os fyswn ni'n ymuno fo tîm tawr newydd o fo'n i greu efo Carwyn Eclli ac Iwan Rhys. Wedyn, a mae Carwyn yn dweud hynny hun, felly oedd Carwyn yn fi'n ifanc da, wedyn be mae Rhys ac Iwan wedi wneud ydy fod yn athro ac yn fentoriaid arno ni.
A fel ti'n dweud, ia, da ni'n cael y tasgau yma dyrwad ar gyfer rownd benodol, a mae yna ofyn creu a gyrru nhw'n ôl o fewn bythefnos i, felly dos am lot o amser i sgwennu. Ond yr hyn sy'n werth y byd ydy, da ni'n dod at yn gilydd a nawn ni drafod yr hyn da ni wedi sgwennu. Ar y dechrau, o'n i'n gweld hynna yn frewchus, a dwi'n cofio teimlo yn swp sal ac yn teimlo embaras am be ni wedi sgwennu, a meddwl, o, mae'n bach, mae hein yn darllen y cerddi, roach ma dwi'n sgwennu. Ond erbyn hyn, dwi'n gwbl gyffyrddus yn y broses. Da ni'n gallu deud wrth ein gilydd yn hollol agorad, a ddim mewn ffordd annifyr o gwbl, ond da ni'n gallu deud, o, ti'n bod hwnna fanna, dwi'n cweith siŵr beth i ddeud, neu dwi'n gweld hwnna'n gweithio. A da ni'n gallu, mae'n gallu deud yn agored fel la. Mae hwnna'n andros o werthfawr. Fel dwi'n deud, o ddim yn cael ei ddeud mewn ffordd annifyr, mewn ffordd adeiladol. Mae rhywun yn meddwl wedyn, o ia fyd, dwi'n gweld o wan, dwi'n gallu gweld o fy hun, a da ni'n gallu trafod gwaith yn gilydd yn agored. Felly mae'r cael yr gefnogaeth a'r gymuned yna efo pobl lle ti'n gyffyrddus i rannu dy waith efo nhw ac i dderbyn i barn nhw. Mae hwnna yn holl bwysig. A sy'n ni'n dweud, mae o'n bwysicach na hyrwyd wedyn, da ni'n recordio a da ni'n darllen y cerddi o flaen y meirin, a fo sy'n rhoi y marc yn y diwedd, Cerwyn Jones. Ond i mi bron mae'r adborth wedi cael cynt gan ffrindiau a pobl dwi'n ei parchu ac yn ei edmygu. Mae o'n bwysicach oherwydd ti di, mae yna ta 8 fersiwr o'r gerdd wedi bod cyn yr un mae Cerwyn wedi weld a da ni wedi bod yn trafod o efo'n gilydd. Ia, felly mae'n mynd yn ôl dydy at yr gymuned na oeddech chdi'n gyfeirio at oedd Erin, yr cael o bobl na o ti'n ei parchu ac yn ei ymddiried yn nhw i ddweud pethau am dy waith di. Mae'n hyfryd clywed hynna am talwn y beirdd. Ac wrth gwrs dim pawb sy'n mynd i fynd o'r sgwrs yma ac ymuno fo tîm talwn y beirdd, ond y cysyniad sydd yn ddiddorol de, o ffeindio rhwydwaith eich hun de, boed hynny'n dosbarth, barddoniaeth neu sgwennu yn eich cymuned leol, falle sa'ch chi licio cychwyn yn eich hun, mae yna lot ohonyn nhw'n digwydd ar-lein ar hyn o bryd. Felly ia, mae yna gymaint o gyfleoedd mewn ffordd i ffeindio'ch pobl yn does. Ac falle siarad am hynna Erin, yma croeso ti ddilyn ar be oedd Marged yn ddeud, ond o'n i efo diddordeb penodol i gyfeirio at yr flodeugerdd newydd sy'n newydd ddod allan dan dy olygyddiaeth di, Beth Handley a Megan Hunter hefyd, ar gyfer Awduron a Nabal. Falle siarad chydig ynglyn â pam athoch chi ati i ddwyn ynghyd yr awduron yma ar gyfer y gyfrol. Lle ddoth y syniad? Pam oedd angen y gyfrol yma mewn ffordd? Wel, mae hyn yn mynd yn ôl at y ffaith bod ni'n tair yn rhan o gynllun Cynrychioli Cymru ar yr un pryd. 2023-2024 rwan, dwi'n meddwl. A do'n ni'n gwybod am Meg yn amlwg, ond do'n ni'n mynd i nabod hi'n iawn cyn hynny, ac oedd Bethany Handley'n hollol newydd i fi. A mi nathon ni, dwi'n cofio dod i di newydd a jyst gwybod bod ni wedi ffindio wbath ofnadwy o dda yn y triawd oedd rhyngom ni. A o hynny wedyn, da chi'n gwybod, o'n i yn amlwg wedi cael diagnosis o myasthenia gravis ers o'n i'n 15, ond o'n i ddim yn cydnabod yn hun fel person anabal. A dyma Beth yn dechrau yn ei ffordd arbennig i hun, dechrau, da chi'n gwybod, cwestiynu hynny chydig bach, de, fatha pam. A dyma fi'n sylweddoli, dril amser efo Beth. Wel, yn amlwg mae Senior Grafus yn anabledd, mae o jyst dan reolaeth gyda fi wan, ond da chi'n gwybod jyst y teimlad ma o gyda fi o embaras, achos bod y term anabal yn cael ei daflud o gwmpas fel rhywbeth sarhaus pan o'n i'n iau, ac yn enwedig o gwmpas amser yn diagnosis i, da chi'n gwybod oedd o'n oedran eitha sbeitlyd i fod yn rhan ohono fo ar y pryd. Dim i gyffredinoli chi, ond dyna oedd ym mhrofiad i yn yr ysgol. Ac ia, gafon ni gymaint o sgyrsiau mor ddifyr a mor adeiladol a jyst gymaint o addysg i fi'n bersonol, achos oedd Beth a Meg, oedden nhw ar y blaen, dwi'n meddwl, o ran eu haddysg nhw, efo, da chi'n gwybod, y model cymdeithasol o anabledd ag ati. Felly, nathon ni jyst hynny ynghyd ac jyst meddwl, yn debyg iawn i be nes i fel byw fy nghoen,
Jyst meddwl, wel, mae yna goblin o fwlch yma'n amlwg. Ond efo byw fy nghroen, o'n i'n meddwl, mae yna fwlch efo profiadau pobl. Dych chi'n bod, does na ddim lle i bobl cael deud bod nhw, bod gen nhw'r cyflyrau hir dymor yma. Felly dyna oedd byw fy nghroen. Mae'r flodeugardd yma fwy o flodeugardd sy'n dangos faint o ddynoliaeth sy'n perthyn i bobl anabl. A dych chi'n gwybod y gwalla sy'n mewn cymdeithas yn aml. A gymaint o bwer sy'n na hefyd. Dych chi'n gwybod, ydy o ddim yn rhywbeth i bitio efo. Um, a ia, jyst adeiladu ar y syniad yna oedd o mewn gwirionedd. Ond ia, dych chi'n gwybod, Llenyddiaeth Cymru nath ddechrau hynna i gyd. Felly, ia, diolch Lisa ar tîm. Na, os ga i gymryd y cyflam yma, mae Llenyddiaeth Cymru wedi go iawn. Dwi'n teimlo bod chi gyd mor archeidiol ohono ni. Mae'n anhygol y cyfleoedd sydd wedi dod i fi drwy Llenyddiaeth Cymru. A gymaint maen nhw di reid, neu da chi di roi yn sylfaen i fi i greu gyrfa. Dych chi'n gwybod, o'n i byth yn meddwl sy'n gallu creu gyrfa efo, dych chi'n gwybod, yn problemau iechyd i a falle, ond mae'n ffaith bod Llenyddiaeth Cymru wedi gweld rhywbeth yna fi efo hynny, a di adeiladu ar hynny, a di bod mor feddylgar ac ystyriol yn sefyllfa drwyddo fo i gyd. Dych chi'n gwybod, dwi eisiau gweiddi o'r uchelfanna am hynna hefyd. Felly, ia, dyna'r stori tu ôl i hynna, a diolch i Llenyddiaeth Cymru am ddod â meg fi a Beth at yn gilydd. Diolch i ti am deiriau caredig, Erin. Do'n i sicr ddim yn anglo tuag at unrhyw fath o gymyliaeth, ond mae o mor hyfryd i ni draw yn Llenyddiaeth Cymru i weld rhwydweithiau falle sy'n cael i'w cychwyn ar raglen neu ar gwrs yn parhau ynde, mae o'n rhaid, ia, mae'n cresyn calonau ni, ddeud y gwir. Allan gyfrchiadau mawr hefo'r flodeugerdd diweddara. Da ni'n brysuredig allan amser, a dwi'n gwybod os o'n i'n gallu siarad efo chi am awr arall, ond dwi'n siŵr bod ni gyd eisiau cinio bellach, achos dyna'r unig beth mae sesiynau dros ginio i rhai sy'n siarad, da ni'n cael bita'n cinio na den. Mae'n iawn i bawb arall sy'n mae camerau i ffwrdd. Felly, mae croeso wrth gwrs i'r gynulleidfa yrru cwestiynau, os ydych chi ar dan eisiau gofyn rhywbeth. Mi oedd yna gwestiwn bach gan Siw yn gynharach, yn holi amdan, falle, sut ydych chi yn meithrin neu'n casglu neu'n hybu syniadau cyn dechrau sgwennu? Falle o le ydych chi'n cael eich syniadau? Dwi'n meddwl na rhywbeth sy'n ni'n dweud yn atab i hynny ydy peidio meddwl bod rhaid chdi sgwennu am ryw bethau mawr ar uchel. Fatha beth dwi'n feddwl fo hynny ydy, o'n i'n dysgu criw lefel A llynadd, a wedyn oedd yn rhan o'i gwaith cwrs, oedden nhw'n gorfod sgwennu stori fer, a wedyn yn aml beth ydych chi weld ydy, maen nhw'n dod yn ôl efo straeon neu'n sgwennu pethau am fro, am ryw lofruddiaeth, am ryfal, a yndi, mae'r pethau yna'n hollol iawn, a dwi'n meddwl oherwydd y pethau maen nhw'n astudio ar y cwrs lefel A, weithiau maen nhw'n mynd i feddwl bod chdi methu sgwennu am bethau bob dydd bychan de. A dwi'n meddwl, os ti eisiau sgwennu am Gariad y Fyns i Ben y Lôn, pan dwi'n cadw ryw lyfrau nodiadau, fe rhaid dweud bod fi'n sgwennu bob dydd o gwbl, dwi'n cael cyfnodau fisoedd lle dwi'n gwneud yn byd weithiau. Ond beth fi'n gwneud i sgwennu am wbath dwi wedi weld yn yr ar, neu am ryw daith dwi wedi gwneud i'r mynydd. Dydyn nhw pethau bach iawn ydyn nhw. Ac o'n i'n cyn dod ar y sgwrs yma, o'n i'n darllen erthigl ar Cymru Fyw, ac oedd Angharad Price yn trafod T.H. Parry Williams, bardd a llenor mwyaf neu mysgwr yng Nghymru ac yn y Gymraeg. A oedd fel oedd hi'n dweud, wel, be o fo'n ymateb iddo fo? Pethau fatha i foto beic, pryg enwar. Ond be oedden ni'n neud o yn anhygol oedd yr geiriau oedd o wedyn yn ei defnyddio i ymateb i'r peth yna. Felly, dwi'n meddwl sy'n ni jyst yn dweud, sgwennwch am rhywbeth, mae yna ryfeddod yn creu panad i dy hun yn bora, os ti'n gallu canfod mae yna stori fawr yn y pethau lleia, fyswn i'n dweud, felly beidio meddwl, mae rai fi greu rhywbeth anfarth y fama. Dwi'n licio'r syniad o fynd ar ôl y pethau bach, a dwi'n gwybod bod chdi yn gwneud dipyn ar hynny, Erin. Dwi'n cofio darn gwych gen ti yn
o'r hyddyn lle ti'n sôn am, so rhaid i roed rhyw anogaeth i bobl sgwennu, a ti'n sôn, dwi'n meddwl, dweud sgwennu am yr lemon meringue, dwi'n meddwl, nes ti ddweud, de? Union hynna Ie. ar y meddwl i wan. Mae yna frin faint o sylwedd yn gallu bod mewn siarad am lemon meringue i nain, ac os am mewn siarad am llawdriniaeth nath achub y mywyd i. Mae'r ddwy yn gallu esgor ar stori, mae'r ddau beth yn gallu esgor ar stori. Dwi jyst yn eilio bob dim mae Marged yn dweud yn fanna, achos dwi'n teimlo bod pobl yn dod ata fi weithiau, maen nhw'n meddwl bod gen nhw'n profiadau bywyd mawr fysa'n gallu arwain at y meddwl ma sgan bobl ar gyfer sgwennu, ond dydy o'm i wneud efo hynny o gwbl. Dwi'n meddwl bod o'n wneud efo eich ymateb chi at y byd, a dach chi'n bod, dwi'n wneud arferiad o wirioni efo pethau bach, beth bynnag. Oedd myfyrdod 365 o'r hyddyn lle o hwnnw'n wych ar gyfer hogi hynna, achos dyna ydi o i gyd mewn gwirionadd. Dyna, da chi'n gwybod, a hyd yn oed os da chi'n meddwl wedyn, o, dwi'n sgwennu am y peth bach ma, ond mae'r peth bach ma'r rhy fach, mae'n rhywbeth di-nod amdano fo. Wel, mae'n gallu arwain at bethau mawr wedyn, de. Mae meddwl rhywun yn gallu mynd i'r llefydd rhyfedda, a be sy'n help mawr, da chi'n gwybod, dwi wedi cymryd ta mis o beidio sgwennu cerddi wan, a fi na efo cyfrol. Dwi wir angen sgwennu cerddi ar ei chyfar. A mae Beth yn golygydd creadigol i, mae'n gyrru prompts ymlaen i fi da. A mae hynny'n ofnadwy o dda. Da chi'n gwybod sy'n rhai chi hyd yn oed atab y prompts ma, fatha bod chi efo'r bwriad o gyhoeddi yn y pen draw. Just atebwch nhw fel maen nhw'n dod, a eich nhw'n chi ffeindio beth o fewn hynny wedyn, a meddwl, o, mae yna hadyn ar gyfer rhywbeth mwy efo yma. Mae o'n gallu bod mor syml â hynny, de, ond peidiwch am troi at y dalen wag yn meddwl, sgynna fi'm digon o brofiadau bywyd ar gyfer hyn, sgynna fi'm yr eirfa, da chi'n gwybod bob dim fel yma. Mae hynny yn dod efo y broses o sgwennu wedyn, os di hynna'n gwneud synwyr. Dwi'n cytuno fo chdi fanna Erin efo'r prompts de. Ti'n gallu cael fatha, mae gennau app ar ym ffôn sy'n gyrru rhyw prompt sgwennu mi bob diwrnod. Dwi'n methu ffeindio enw fo'r ym ffôn fan i ddeud bedio, ond illa swch chi Google nhw chi ffeindio fo. Dydw yn gwneud hynna yn aml iawn o gwbl. Dwi'n just eisiau rhyw ysgogiad bach, a ydych chi'n sôn am yr eisteddfodau lleol, mae bo math o gyfleoedd i rannu gwaith. Dwi'n meddwl am, mae'r dyddiad cau, dwi'n meddwl, Steddfod Genedlaethol mis nesa, a mae yna bethau, un peth nes i gael gwerth mawr o'n efo, oedd ysgoriaeth emirfeddig, felly mae'n gwchieru barddoniaeth neu'r hyddiaeth bedio i rywun sy'n rioed wedi cyhoeddi ar blaen ydy o, dwi'n meddwl. A yn rhan o hynny, yn gallu cael mentor efo chi am flwyddyn wedyn, fatha rhyw lenor o'ch dewis chi, dwi'n meddwl ydy o. A mae pethau fela hefyd yn gallu bod y werthfawr. O'n i'n gwybod hefyd, mae yna lot o weis gan ei galwadau agored. Dwi'n meddwl, ydy cau cystadleuaeth stori fer Sebra wedi bod Erin? Degfad o fawr, so mae yna 4 diwrnod. Os o'ch chi'n mynd ar gyfryngau cymdeithasol gwasgnod Sebra efo S, yr S Gymraeg, nwch chi ddod o hyd i wybodaeth am hynny, achos mae hwnna'n gyfle arbennig. Dych bod, ennill 200 pence, cyfle i fod mewn, cyfrol efo awduron profiadol eraill. Mae yna 3 enillydd yn mynd i gael ei ddewis. Felly, mae'n chweip o gyfle da. A da chi'n gwybod sgwrs efo fi am awr dros Teams, os da chi isio. Felly da, ia, mae'n wych. Mae'n gyfleoedd. Mae'n gyfleoedd anhygoel allan yna, ac yn yr un modd, sy'n ni wirioneddol yn gallu siarad drwy'r dydd ynglyn â cyfleoedd neu llwybrau gwahanol i awduron sydd yn ergychwyn i gyrfa neu ar ganol i gyrfa neu fan sy'n trio rhywbeth gwahanol i'w cymryd ynde. Felly cyn i ni orffen, gai annog y gynulleidfa i fynd draw i'n gwefan ni, llenyddiaeth Cymru.org. Mae gennym ni dudalen o'r enw cyfleoedd i awduron.
allai'm addo o gwbl fod pob dim yno, ond mae o falle'n fan cychwyn. Allwch chi hefyd gysylltu hefo ni, da ni bob amser yn hapus i gael sgwrs bach efo awduron, i wrando arnych chi ar be ydych chi isio i gyflawni, ac unai eich cyfeirio chi at gyfleoedd addas, neu jyst bod yna yn gefn i chi hefyd. Mae o'n rhan o'r swydd ysgrifiad yn sicr. Mae gennym ni 3 munud a mae yna gwestiwn hyfryd wedi dod i mewn. O'n i ddim wedi sylwi i bod hi'n ddiwrnod y llyfr heddiw, achos mae pob diwrnod yn ddiwrnod y llyfr i fi. Felly, mewn 3 munud, felly munud yr un i chi'ch dwy, i argymell llyfr drwy gyfrwng y Gymraeg i'n cynulleidfa ni. Felly, gychwynna i efo Marged. Wbeth ti 'di ddarllen i ddiweddar y bosib, neu hen glasur fyny ti? Dwi'n meddwl na i fynd am rhywau distawrydd hi, cerddi Meleri Davies. Maen nhw wedi coeddi fo gwasg coeddiadau'r stamp, a cyfrol hollol arbennig. A o'n i'n sôn gyna am weld y mawredd yn y bethau bach, de. Na un peth mae Mel yn ei wneud. Mae'n gallu jyst dal un llun bach, ond yn yr un llun bach yna, mae yna fyd cyfan yna, a mae'n rhoi lle hefyd i ni fel darllenwyr allu camu mewn i'r byd yna. Dwi'n bendant yn awgrymu y gyfrol yna. Diolch, Marged. Mae darllenwyr yn cytuno fo ti'n dydyn, mae hi ar ryw thrydydd argraffiad, a dydy hynny ddim yn digwydd yn aml iawn. Felly llongyfarchiadau mawr i Meleri, de. A Erin, os gen ti tip i ni? Eilio rhuo ei distawrwydd hi. Fydd Mel wrth i bodd yn gwybod bod ni'n dwy di argymell i llyfr hi, achos nath i ddeud fi cyn i fi ddod i'r sgwrs ma, na chdi a fi di hoff feirdd hi, Marged. Felly hynna'n ofnadwy o ffeind, cyd-ddigwyddiad braf yn fanna. Dwi lenni wedi darllen yn bapuroli, Nela na Bo, Casglu Llwch, a Camu, a mae'r 4 wedi bod yn anhygol. Felly Casglu Llwch gyn Georgia Ruth, a Marged sydd wedi golygu. Ac Camu gyn Iola Ynir. Eto Marged wedi golygu, dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud. Nela na Bo gyn Angharad Price, a yn bapuroli gan Angharad Price. Maen nhw i gyd yn wefreiddiol, felly dwi'n annog heina, bob un. Gwych, diolch o galon. Sy'n byd gwell gyda fi na siarad am lyfrau, Stacey. So ni'n gallu cynnal sesiwn dros Cinio a dadfeicio pawb cael ymuno i awgrymu llyfr i ddarllen. Un bach ola gen i, a i chi weibio i'ch siop lyfrau ar ôl y sgwrs yma, y nofel gwbl unigryw newydd sbon, Fi a Fo, gan Gwenno Gwilym. Dwi'n gweld chi'n nodio os da chi'n cytuno. Dwi'n eisiau galw hi'n chiclet, achos di hynna ddim yn deg, ond mae'n rhywbeth dwi rioed wedi ddarllen i fath yn y Gymraeg o'r blaen amdani hi. Ond swn i hefyd yn gallu enwi degau lyfrau eraill sydd wedi'n nghyfareddu fi yn ddiweddar. Ond dyna, air bach ar diwedd y sesiwn. Ewch draw i'ch siopau llyfrau, prynwch lyfrau, a drwy ddarllen mewn ffordd, gwch chi lot o ysbrydoliaeth cewch i ddatblygu fel awduron hefyd. Diolch o galon i chi'ch dwy, mae wedi bod yn gymaint o hwyl cael sgwrsio efo chi dros Ginio, a dwi'n gweld yr sylwadau yma'n dod i mewn gan ein cynulleidfa ni a'n nhwytho wedi mwynhau'n fawr hefyd, felly gobeithio gawn ni drefnu rhywbeth tebyg yn fuan, ac ar y nodyn yna, mae gennym ni sesiwn tebyg yn fuan hefo'r beirdd, bardd yn hytrach, Iestyn Tain a'r awdur Megan Hunter, a mae hwnnw'n digwydd ymhen pythefnos o bosib. Dyna chi fler bod gennau mor dyddiad ar flaen y mysydd, ond newn ni yr un neges as bawb sydd yn y gynulleidfa i'ch annog chi i ymuno hefo ni eto. Felly diolch o galon bawb am mwynhewch gweddill eich diwrnod. Hwyl fawr! Diolch yn fawr iawn. Diolch, Lisa.